goladen da bet agenta. Hag oa kavet kreta be o traoù war goat pe war hag met a pense gouzout a rez hag ar veleien ket ober an dever setu a dougeurez a dare marvet hag enez oa aiad war ar suk da houde et le François, Vitry le François. Hag eno oa be beuzet, penaos oa ne gavet pilet e bar len nem zis trujet pe pilet e mosse hag dene behoar. Tonton Yves, setu mon skriva leor dir ben enez. Memus ket an avez e kalz an erb la moredo e at kuit. Tonton, e breur da va mam. Va mam e doa peder c'hoar hag e bep tro ma ve ganet peder da genta dan drede da bedervet ar vam hag an tad o leva ab la moredo. Ma bebet evit situ an tad en naout. La mam. A houde ben a fin da pempet o aer paout me mesra. Tu m'as studié André, enez a François Mick. Vous en avez enez o a bet en rolet ga Hervé Potser just avant là. Il y a ben a labour war a suk pazien da. Men dus ik hoor over een radio van Samik. Ja. Dus een lekker die woord wat door bezit. Ja. En de lakia da tu da pesen don die la waren dehen voor een radio. Ja. Ik hoor een wel een radio. Ja, ja. Ja. Mola waren dehen per ons wat passé dan dat hier na per ons. Ja. Tu een radio pes maar meer la waren dehen. Ja, ja. Enez eo an anno eo je serai pêcheur d'homme ne ket André. Me meus an e ja. Ja, ja. Ah ja. Ah ja. Die is gewoon. Ah ja. Et on avait du mal, parecía, ¿no? Yo lo sé, y on avait du mal une meilleure de concession, maman, bon, c'est pas une vue qui est pour mieux pour faire la bonne clé. Alors on avait dans une nier de Ronaldo, de même, pour faire. Ja, ja. Du dan va meestal zo kwijt bij mogen dingen. Maar door de hoelen naar Gordon, die gaan hem niet doen, dat woon daar de niveau zit. Ja. Met maar waar die een auto staan, maar daar meestal wil ik in aan kijken. Moet ook niet naar Lembo kwijt worden. Ja. Als we maar gaan in, maar tegen terug met de hoelen waren nood, wat? Nee, papier door, en we kunnen er something doen. Ja. Die van Hundulaga, dat papier, bet ik something doen. Ja. Voor zijn mieke weet de gariwaar, die heb je vissen, en je bet ik something, en dan rijdt je bigger neer aan die something. Ja. Die gaat zijn aan dat je vissen. Ja. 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 Maar die weet nog, dat heb ik daarin naartoe, dan moet je om pas de zee zien of wat. Ja. Hij moet toen je gaat dan zet je nog vergeten. Ja. Maar moet je niet voor van de lijn op jou hebben ze erin. Ja. Moet je het jou willen hebben je gasta. Zou je tegen nee gaan die? En dan wil je niet dat een trio zeg. Dat woont in Bahelu. Dat woont in Bahelu, dat gaat Ja. Dus persoon dat je maar dat goed. Hoe maar doen we nou waar we zijn? Ja. Hè? Ben je mij bien? Oh, wat doe je? Ik wat bien, zo bij beuzedier. Oui. Ik wat bien, zo bij beuzedier. Ik wat bien, zo bij beuzedier d'abord. En maar bien, zo bij beuzedier d'abord, non? Dus ik kan naar samen. Ja. Betekent de story die in die behoort. Dus kun je een persoon die Ja. In Bere Selin da en dro da han Nurio e Selin da vele da pes beskrivet. Hè? Ja.
Bude per lo hijo va a rio dal nome mi rave se bude però lo passi da dentro che Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, Ja, ja. Ja, ja. ouais. Ja. Ja. Unes wa deux da blogerne da gozel de ben a neriu da gred ne. Ja. E wa maro déjà da pointe. Ja, ja. Vas zo bet japonais.